Пӗтӗм Раҫҫейри селекци тата пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхне туса кӑларакан наукӑпа тӗпчев институчӗ 95 ҫул ытла ял хуҫалӑх тытӑмне вӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Ӳсен-тӑрана гибрид мелӗпе пӗтӗҫтерсе ӑсчахсем чир-чӗртен хӑраман кавӑн, мӑн хӑяр, купӑста, сухан, чечек сорчӗсен вӑрлӑхне кӑларнӑ. Пӗтӗмпе 500 ытла тӗрлӗ сорт. Тӗпчев институчӗн таварне Раҫҫейре те, чикӗ леш енче те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑкра пахча ҫимӗҫ центрӗ сортсем тӗрӗслекен патшалӑх комиссине 25 тӗслӗх гибрид тӑратать. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшать. Пахча ҫимӗҫ центрӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен регионсен йышне те ӳстерсех тӑрать. Кӑҫал вӑрлӑхпа ӗҫлекенсем пӗрремӗш хут Чӑваш Енре пулчӗҫ. Тӗпчевҫӗсем Шупашкарта иртнӗ Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравне хутшӑнчӗҫ. Республикӑри Россельхозцентрпа тата Чувашпотребсоюзпа ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Пахча ҫимӗҫ пахалӑхне тӗпчекенсем хӑй пухмачӗнчен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пысӑк тухӑҫ паракан культурӑсем, кишӗр, кӑшман, апата тутлӑх кӳрекен курӑксем, помидор тата пӑрӑҫ йышши ҫимӗҫсем ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Вӗсене туса илме пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑк тата тӑпра условийӗсем питӗ меллӗ. Вӑрлӑха почта урлӑ та илме май пур. Мӗн туянма май пуррипе тӗпчев институчӗн интернетри тетелӗнче паллашма пулать.